Dito namin pengurus serikat, doon pengurus parna, si Uli Murni, Ukumene doon, sama namin pengurus nito ganit pokos, doon Ukumene, kung masalah sito roh namin, doon kerja apel, langkat, kung masalah sito roh namin, ginaro muna, sumutuhan doon. Lo jago yang kanang pengurus ni kanang salon alay orang do nasa tuhatar kat kamu lao mangulo ni bagi hubihagi bulan yang semutu aku bincang mulate kesatuan nabi itu ang songon hidup na tuti na do honor raja nabi ari ramana marhato duruk mardugian oras mahami na magdala makipagada na yung sikap nila malaya hindi ba na raja nabi Alai raja nami berpikir kami di beras nami. Buasa berpikir kami raja nami. Ikut songonom habe. Boy hutamat kami. Beras ni raja di bulan nami. Idong go di bulan nami. Alani di barudung ni. Natulang memang nak tahu long. Bubaran yok kami raja nami. Malah kolak kami madamot tur raja di beras ni raja. Alai raja nami raja nama tu nama tokon. Yang sakut na burung yang bersakut yung kaya molo raja nami holo tangan mersoba dari 10 pasok sa sebaliknya somon di berpanen nami di bersarung dua ni betulang nyo marpangat jumamu salut raja nami martangya kamu tamat tamat dua dia kata ang dia turnamen kon apalagi yang kikon ditapay ang kaliwata naulilinggan mo'y hitadahan na ang usulok na raja ni hula-hula namin mulod sa ordi rin kapagay namin raja namin balas maroha muna balas ng pagkado muna di haro rin yung sobrang niujong namin so ni masya kami sa mga guru nalaw ni guru yun ang marunong na poro ay nagpulang na yun rodo kanira namin marabuntani jadi dikoma raja namin jadi pasal kami, semua sakti kami, kami semua simatan guru sinaga, marga sinaga, semua hadan itu dua orang kami raja kami, titi malah tiroba kolang perahu na, persop bahang raja kami tung sonok pe, perjong kami, semua simatan guru, apa satu sakti Tuhan raja dulu kami, tung guru buat sama dari pasu, pasat pasuna, raja kami. Sa isolo mga satu hotel nung di pasat tamin no sakti namin persoalan namin dapat terbata para kita yang mengulur namin sesaat na mahal biar sesaat na wahurasan buti pasat kami hata sa sibatan guru sinaga takut orang majupri saya tutorial mo saya lewat sanggau ketulakam ketulangur hari namo nurul akbari iboto bunga permen nami dang nama nang na gabikon mersidi merkidat alai diri tuh benang alai selima jo partikian permoding ala inamon gabe tebak dulu bono tumpe semua dia somon sobalan sakti nami siang nami guru beres terus dalam perhatian mon diamu belum nami terlebih diamu angkat nami ada yang tulis mantokon jadi unsur jadi lebih naik ya ala sukamu mai siahan panggilan muna terus takas di buta muna ya nami lain muna hilang muna aleko suruh nami di bata saya lupa kepasu-pasu di hita saya duduk nabi numpar yang jogong so ini masih kami atas itu urus saya pergi muna mulai kita banyak terlalu kami suatin guru mai warna panjaitan margana matua di warna doho saluda dong sapadang nami roni dikyon molo to soangi pe na boy pangurubon nami to amuna titik man so pa gulang parauna o ti so sahiya na pinatuman nami sa bato ni guru margana panjaitan say gudang mabinasuna matutu mauli ate ang guru yun siya asli orang rohana dua tetok mangirir kita di sudah sesedot ima di parsarung gadon sila dua nami itu kior raja kami raja bulu hukum dulu mulu ke tersoron lagu terpatu paham sian ham kuman itu masih mama baru beri narung di hari timur sudah menebai anak kor lasma rohani raja aduh hata yang maju nama tuh tak sulit
dan sudah turun ya sudah kembali tadi dan sudah ada doa nampak kairan nami ke hamu raja ulah-ulah langsung saja tulas maruhan raja semua orang-orang mah raja nami kata raja nami nang malaki udah kawan menate jadi disuruh rono kami si mata ibu udah kawan mengarkana walaupun besok malam nabui terbaik kami dan naik melukai kamu raja nami so nilai tujuan betul rono nami odi dang pola tujuan ulang dang pola hatau hari nami bisa raja jadi menutup raja nami oh sepanium nami nagudel nami mangrujamu las maruamu bagaimana ada kami kawan menate Dison, yang udah-udah menggunakan aku. Rodahan pada lamunan mata-mata. Rap kami akan menghalangi dohot guru bere-bere kami. Bapak dohami son. Nang dohami totong. Nama dohami roha. Di parborak ni sila kami dison. Di sila ni akan raja hula-hula. Untuk sesadia pe. Nagoy terpatu pahami. So dari nabi mangurbihan akan raja hula-hula. Balas marahan pada mulas marahan terpimpunan. So ada ni jojo marahan. Dan sudah ina puluh sesako gawe bagian. Dan sudah kasoba itu akan hula nanti soba soba tangan masuk saja. Di sana ni raja nami. Makanya mau anu kunjulan hari. Asal dari di kota tutup ya hari akan pergi yang murah. Akan pasu-pasu. Terlumobi. Yaka ibu-ibu nagoro yaka bau kumunai. Yaka main terlumobi akan masih kau rasa jamu. Kubistar na akan sana ni. Walaupun pesong ni. Soon, dalam nama sobe terkikirun terkoi di sebelah kami. Las marwan yang mau karajan hula-hula kami. Para besar huna. Mau lihat. Jolo ni rajai sama nomor soba jadi 10 ke 10 sarawali ke jujung. Baga bay namang nalaw sa totoran namin. Udang soba. Nami asal pesat kami jo somon penupiun nami sakti nami mima masalahon nong marujung gulu manusar madua natulang kami on bajo dari kantor nami musim musik nami.
napasahatos sa mga balkanirohan namin. Molo pa itong holon na masok para dyan namin. Pita-pita muna may jalatanyang muna. Tuamat ka na martua di bata. Tuwari naman huton. Marhideon di parsormatur na yung natulang namin. Lamda ba di batari hang sa luhut na. Pasok-pasok na huli. Pasok na ninggan. Buhay mo sa ubod ka sa noon. Nalaw si kasaton namin. Tuamu raja namin. Waktu Sony beraja namin. Lasma roha muna. Di hari roha muna. Di na macok kami. So ini mga katasap kami. Si waktu ni guru. Lupot di raja namin. Nami Melau, amang boro nami Sinaga, amang boro nami Sitorus, amang boro nami Panjaitan, amang boro nami Simamora, amang boro nami Hutagaol, amang boro nami Tagba. Di pampainan mo na toho matutuhan mo. Parang niraga. Dihabuak keheranan di amang boro nami. Amang boro molo hami dan terbalos sami paberan mune molo setang yang madalo hamu balos ni amang baru adong do hatani na dua na mando didurungin na si tuma los kapok pora-pora memang molo burjuha di merkangian Tuhan mo nabugusyan boleh dohan mo gabi mamora amang baru bisa kami hula-hula muna ngayon mampatuk kami along do ke dohon okwatik atani na dua asa pinansannya bagar datuin na tombi dohon rapuna Debatado siya pasukaso. Pag hindi, dok ko hami hulaw ang ulit. Alami ang guru. Ba, tukol ang pasu ito hatang eh. Idalo hamong. Ulima ro hamong. Hami, najual mo siya. Diyak matuto. Sedabot na niluan namin. Jupa na jirahan namin. Asa boy balo sa namin. Akka, nauli na rin kan na binan muna among guru namin. Jadi oke. Amang guru. Jadi nahamu amang baru asa rohame nalah makai sipir di torti songon do ulos na marapu asa dapat nauli dapat naringkat songon imo pasat kami tuang musude akka amang baru nami nabi itu
ditangyang namin sa ikadjama kau burmo sudah hama saluhuna at kamang buru namin doon ang buru namin suaksoni ng buru namin doon hela namin asa doon namin masukon doon na tuwa di boro matibak dia tuan sa orang-orang amat tadi batalo na magtuan na digintak ni tumpa mahita sulut buhut Rasulullah dinurungin na takasin na manahili turura silito takas manabak sutaw-tuwa ditanyang namin unur mo lelek kamu mga mulo turok kapag parang lelek satu sauruk matua soni ma hata pasu-pasu siap kami asa sahab mandasonu satu buat di 300 sahab maluhut di hina saluhut lelek may sa magulu dala sahab tu pagkorasa wala ka pa soni ma di ba sahab kami tuhan mo pamurun namin Margelangi mga kujapong kain di raja namin molohami raja namin dan apala bodi penyan tama Ahmad Jalo napisa mana alay holong nasihat Tuhan betul kamu jala holong na margelangi raja nami di pasat tabunak kani songon na marmuti di hal magwe marmuti agodir pero matutok kok kibok bau kasalungan pero matutung akator di naka raja ni pemrumuna selujuma nang dihanak ka pangamuan raja nami na di pasat muna songon ulos nakapal lima palas daging nami dohok si gacang rapi las matuturuhan nami raja nami manggulusoni jala gajamma begong muda berita nami berita horas berita gabi tijulan marhidihon parsar matuan ni simatun nami donan nahi masalit na batuy raja nami nasa aliran ng masalit ni gata terubyan horas matok kami raja di muna ng jalo lam ni tigadda naman yung mura sa hululo naman na mga alian Maulaan na mga di raja yun mau natin alam mo si Kobe kusang pahami raja di hululo nami at ay na matura man dongkot tinaho magkiyo di may konwata bahay mamang si Kiyo las paduma tuha sa katanggal Jadi suruh aku Inangon orang yang mau orang putihnya pakai mana dia bayi kalau takut dulu pakai mana Nina jadi aku mau pikir jadi Inangon tak tindakku lekku Inangon Inangon dulu le burjo pakai apa datang jadi kamu nggak ada di kamu nggak bawa kabargatku berjuang dengan sudi karena ho pasai kamu na mengapi kamu kamu be akan salibe dan nak kali ngasih galeng kamu pengawan tadi nama sakit bapak terlalu itu ya alasan personal lagi yang warna ada jadi langsung aku kalau tuh teh aku ada ino buruk kuat kaki kodo aku kaki kon sembarang oh tuh na kasahalan tuti mana jauh dari aku tuti tuh orang loko orang sahalam sembarang oh tuh tuti daka paramol mo daka nor ka kumon anak nanyon ka tunggalek ko ka paramaku jadi habul minang soalnya bahasa tokan param botong burju asa boy mana soha nasida saya tunjukkan kama sogo takagulu niya ka ang ikodo ka paramakko sa boy mo se lam dagar sogo di diare kana mangiho akawala sa patpon niya ka tungarekon to abalibakon jadi langsung namin di tuhon niya ka hulon di hanya ka o pagkabuko naka alale mana personi di hamu inang namin siya nila
kaaliay. Raw naman hata. Pagoro dito pero tidak namin makarayo ka pa si Perlin. Hindi omatik kinaboro o lao matapot ang Tuhan mo. Selamat jalan mahirap baru, selamat tinggal namin. Nakurasa na sarang. Tunali na rin doon na tinggal. Selamat jalan mahirap baru na rin. Asyora naman talibata, diay mo tulapuna. Buhinganan na sumurong igadi. Para maglugat sa toron namin. So pasilangan namin siyan. Oro, doon ang nabiyot. Akarungan na iya. Jadi, mga sinadoro.
Jadi yotik sesuai sosial dan pinasahat ni huriata doha muna. So menunggak kini terang bunga. Do dinawa ngapuri hamu keluarga kasuhuton marga marbun. Mas marwa muna. Odik sosial dia ni pinasahat di sosial. Saya itu akan matotong memasuk-masuk. Alayarong siluhonon namin. Ada nung masa orang tua ada 2 tahun. Nung nadibat kamu agak pestana. Dan robe huria pinalaho mangapuli amote omma pangapulion doha muna huria gabi makmos anak do akka buruna songodima pinabuto doha muna asuhudon marga marbun lubang gaul. Mana ngopung Nixon marbun boru tabak Nani tabai wadi humancara nung bisa iyo kita cuma lumayan di mahida sen buku di nomor 334 ayat 1 doho ayat 2. Tuhan Yesus nama menuduh na porsia diau ati pe mati ibana jalan mati ibana rodi samiling ililingna amin. Dimana makaramoti hati-hati dohot pikiran Nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhan tai. Amin. Atani doata apul-apul lihita arimu imati keluarga na ditinggaloni Opung Nixon Morutabaon iman atar surat di Yohanes 10 ayat 1 saat rodi ayat 2 didok unang mawosa rohamuna porsia mahamu di dewata jala porsia mahamu yau torok benganan di balas kidamang outsoi donoku matuhamu nalau doau mangarade inganan dihamu olak iman sahatna
Di amuna amna nami ang sudehita na pumudi poguni alamanon. Ibu do idokon Tuhan Yesus tunatoro termasuk tuak kasisian nai. Na ikomate do Tuhan Yesus pihau inorsilang. Na hehe na muse sian hamateani. Jara ikot tinggal honon na do muse hasiangan manang ortibion. Alai dung dapat ditikina dinalau pasiran Tuhan Yesus doa kasih sanai piterlolos do piterlosado rohani kasih sanai ise nama doan nami ise nama pangaduan nami ise nama pangodiok kami lomos nasida di parsirangan nasida doho Tuhan Yesus di hati hai ala lupa nasida ditona dohot dikata na pinasahan ni Tuhan Yesus nasida di hati hai. Dia menawan namin ang segala na pumudi po kunya lamanon boloborokat na tuat-tuata marguta sada apalagi polo moding lumudo rohatta polo moding muse babi totaingot tinggan na ulini akahata kuda na pinasahak na taingot na toras taon na berjuang pagudang-udang po kita pasikulau kita taingot na tuat-tuata na manyak kita di tonga-tonga ni mulutda siganupari tapi di nasu panagabata pitor sanggot pitor tepu ditinggalkan ina na tahulong yaw kita boido sona lumun rohata alai anggo sasitongna sian tata ni dewata dan pola si tangisan anggo hamatiani puasa ala na pajumpa do na tahulongi doho Tuhan na masuk ribana tumolu na manontongi tumolu na go kelas iroha na go olu-olubi. Jadi mulai tema di pasar rohani itu ada kamu dewasan ikion kelas rohani Tuhan di pandongan ilmu di pangaraboti ilmu di kami di deko arina linggan arina tiur bolas bohonani kasukon kami masih jaruan di pakatayon masih rupan di aka papahinan di bagasan sadarion sudina Tuhan koparan di inanamion tukoman nama dongani nama ngalehong hai pasong nama ngalehong torang ni pikiran nama masu-masu akarowi nasida si ganupari jala azari nasida masih rupan masih tupahan di nama mikirhon pulau narikot di bagasan sadarion asa makoron lastiroha makoron puji-pujian pulau ni pola meslo nami di bagasan sadarion. Ada Tuhan jauh pada wata menami naik pataron nami mainan nami om tinggalan parsatok kinani alani koma nama ngazari kami asa di lo kami adat batak nami nauri nalingkani opar tulung monirwam. Ada Tuhan jauh pada wata menami sudah kami na adong di pogun di alamanon ditikina urusan nami do kamatiani alani dongani mahami azari kami asal hingga kami marperange hingga kami marpakuling hingga kami mengulang pohon nabi seganupari kali bui kami sitiron bui kami siborlas niroha di tonga-tonga ni pasarau nabi seganupari atong tuan nasi marombi kami sesa baru saya minagurangi kami empat yang paiduan nabi on alaniasi horong niroham di kami amin.
Tuhan Dewata Maho, la ruar do la gongot, ola nyon rodi saliling-lilingna. Amin. Ditutup makan. Ditutup mabarang hudi kamarete nomor 100 ya. Lagi, angkat. Lurus ya. Angkat. Oke. Apa? Pas. Pas. Nentan boru tabak. Siatano do perulani dagingmu, mulak mai gabetano. Alai Tuhan Dewata, nama no paho. Dohot Tuhan Yesus Kristus napa loko siat dosa. Do toddi parbadia nama Joho Tuhan oluan nasora suda. Ima mangaramoti orbuni bakem paima roari parpudi. Amin. Di masa taima to.
nasida siana kalona ay namangi tu nasida do akan naniruani nasida be. Amin martang yang mahita. Ale Tuhan debata manami na di bonogijam. Odo debata na punahami rodi sudengalunami. Say lehon mairas ni roha di kami. Asa marlas ni roha kami paimahon Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Satu tanganmu mato dinami do daging nami. Asa unang lilu kami di ujung ni azal nami. Say lehon mato dimi manogu-nogu kami. Asa diramoti kami. Molo bulusami rurani linggoman ni hamatiani. Asima rohan. Say pamasuk mami sogot tu hatsonangan nasundeng gani. Amin ramai tamadok tangiang alia manami. Say berbadia bagwamu. Say romarajamu. Say sapu nomodirham jiwa Tuhan suang dari Marijan. Lewat Tuhan Israel luar safari. Say sama sanami suang kalsanami. Hidup say doa nama dosa Tuhan. Mengatani duri pagkutunan. Padulan sa pangago. Ay urak narajaw. Doon talugun. Doon sa akong sarili nilikha. Amin. Yesus Kristus, kolong ni rohani Tuhan di mata-mata, dohot parsaoran ni tol di perbadiama, nama dongani hamu saluna, amin tedehon.